Uria di Tuhata dan ulongan di Tuhata Yesus Kristus dihamu inanami doa tamanami doa sudia karena anakon nami na pusugulung na dong rahmat pungu kita di gereja ton suang songoni nang amanami inanami doa anakon nami namandohoti secara live streaming tapasada marohado pikirata marende mahita sian buku ende nomor 22 ayat sada rodi 2. Marhite-hite guarni debata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondi perbadia, na tumopalangi do tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala permulaan dina sana adong, natabado ibana dina tinogihonna torop anak tuhasangapon padenggaton sun induk ni hanguluan nasida marhite hite hapor Tuhan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, asi maruaham dihami halak nagaleon, di daho nagogodo musunami, saya talu dohami di bahen, ala ni hagaleon nami. Di baheni upangi dohami tuho, saya pargugui jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Patik di debata, di hita di binggon, ima patik parjolo, sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo,
Au do Jehovah de batam, ninna de batatta, dan jadi marakup au bainomu de batam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, mananak jadi sumanonmu, manang aha na di benua ginjang, dohot na di benua tongaon, rodi na di bagasan aek na di tori tano, ianggo tunggabi si sombaon, manang sioluan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon guarni debata, ianggo suture dalanna, ai onahumna dosogot, akan amat sineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadiaon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulamu, alai angguari papituhoni, ari paredanan di Jehovah di batam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu ke, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe, namangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituani. Di baini do umbaen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paredenai, jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangidogogo maita, lao mangulaon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulaon nombar tu patikni. Amin. Tatopoti madosata tuhadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na satu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kondalana. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubain hu pangido hami. Saya sundati matoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa suderu sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot Tuhan sisani dosa. Molo tungadong manang ise namar dosa, adong do panggon diatta diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata.
tabege maha tadi debata epister dihita di bagasan minggon imana tersurat sian pesalmen sia pulusia ayat sada rodisia tajaha mamar sikap soring. Pesalmen sia pulusia ayat sada rodisia. Puji-pujian tu Jehovah nabadiai. Jehovah do raja akahi terma akka bangso. Marah bangsaon keruben iwana humuttal matanoon. Tungam do Jehovah di Sion, jala timbul do ibana gomoman sude aka bangso. Pujion nasida masugot guarmu na timbul jala nasokal, nabadia do ibana. Dohot agogon ni raja na makolongi uhum, nunga di pahot ho hasitongan, nunga di pamasaho uhum, dohot hatigora ni Jakob. Patimbul hamu ma Jehovah de batatai, jala marsinggang mahamu, tujolo ni sidege-degeon ni patna, nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron itonga-tonga ni akka malimna, jala si Samuel itonga-tonga ni akka sujogoarna. Manjau-jauh do nasida tu Jehovah, jadi ibana mengalusi nasida. Di bagasan ombun na marsijongjong ibana makatai tu nasida. Dirado ti nasida do akka panindagyon nai do patik na dilehon nai tu nasida. Ale Jehovah debatanami, honga mengalusyon nasida, debatana mat pamuati do di nasida, jala marpulu tu pambahen nasida. Saya patimbul hamu ma Jehovah debatatai, jala marsinggang mahamu di dolokna na badiai, ay nabadia do Jehovah debatatai, ima sahakna, martua do akka na tumangion hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Tindakon maha porsiaw tai, songon nahi tindakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah,
Ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalagi do tanohon. Au percaya di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, imana itu woni si Maria, naga begabian si Anton di palare dia, andorang sabubuan. Ido tuhata, na tuman na berni di panghuman silatus, nama telar pajal do ibadah di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di are patuduhon, nama naik tu surgo, lahun dul siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana, manghum yalak na mangulu dok namate, hau persia di toni pabadia, jaladok sada uria na badia, uria topan akan na badia, do dia san dosa, do dia tai namandok, mula mangulu sobat daging ni halak no mate, do dia ngoluan nasora sudah. Amin.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu, Estomihi, 10 Februari 2020 tolu. Topik Minggu, Yesus Raja Nasangap Nabadia. Kosong sada, Panitia Program Bersama Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan 2020 tolu. Rapat pleno nang dipatupa di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Februari 2020 tolu pukul 10 tolu puluh wib. Dung sidung panmingguan pukul 10 walu wib. Pinangido tusude panitia asaro mandohoti rapoti. 02 Partangyangan Wilayah. Gereja Patupa Partangyangan Wilayah di Bagas Keluarga Ima Sada, Wilayah Sada di hari Jumat tanggal 24 Februari 2020 tolu masuk pukul 10 tolu puluh wib di Jabu Amang R Purba Inang Dona Borus Simorangkir tempatna di ruang serbaguna gereja. 2. Sian Wilayah 2 di hari Kamis tanggal 23 Februari 2020 tolu jam 10 tolu puluh wib. Diinganani Amang B Marpaung Inang A Borus Litonga di Jalan Teratai 15 Blok 5 nomor 10 Tanjung Barat Indah. Tolu Wilayah 5 di hari Jumat tanggal 24 Februari 2020 tolu pukul 10 tolu puluh wib. Dijabuni Amang Insinyur Oka Arwan MBA Maringanan di Jalan Pejaten Raya Kafling 5 RT 006 RW 05. 4. Wilayah Pitu di hari Kamis tanggal 20 tolu Februari 2020 tolu pukul 10 tolu puluh wib. Diinganani A. Nyonya T Silitonga O. Boru Pakpahan. B. Situa James Silitonga Sarjana Teknik. Dr. S. Dr. Sandri Boru Manalu. C. Dr. Andes M. Sitohang MM Inang E. Boru Manalu di ruang serbaguna gereja. 0 tolu pendaftaran sekolah Alkitab perempuan. Hombar tu surat Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nunga dibuka pendaftaran mahasiswi sekolah Alkitab Bibel tu perempuan tahun Parsiajaron Naim Baru 2020 tolu 2024 Ima pendaftaran online hari 14 Februari sahatu 4 Maret 2020 tolu pendaftaran onsite siang tanggal tolu dohot 4 Maret 2020 tolu pukul 10 sahatu pukul 12 wib. Tempat Kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan LPP HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Jalan Selat Bali nomor C Sada Blok E 12 Kafling AL Duren Sawit Jakarta Timur. Narahubung Pendeta Desquad Opus Sunggu Magister of Science Pendeta Rina Boru Siahaan Magister Science Sandra Sidabutar Sylvia Sirait. Nomor handphone ada di warta jemaat. Pinangido tusude calon mahasiswi tahun ajaran Naim Baru asa mambuan surat rekomendasi Sian Pandita Resort Nabe jala diboan ditiki pertemuan Parjolo Ima tanggal 15 Maret 2020 tolu di Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan LPP HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 04 Dewan-Dewan, 04 Sada Dewan Koinonia, 04 Sada-Sada. Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu nunga manjalo sada halak sian jemaat nagabe calon guru sekolah minggu Ima Novelia Boru Nainggolan. 04.2 Dewan Marturia 04.2 Sada Seksi Zending. A.
Seksi Zending Patupahon Partangyangan Zending di hari Sabtu 25 Februari 2020 pukul 10 siawib. Dipangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot ruas, natarjou, pakhobasion jending, asaro diacarai. Partangyangani dipatupa di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Tiktingon managabe undangan. B. Di hari Senin tanggal 20 Februari 2020 pukaon nihuriat tama tim doa marhite seksi zending masuk pukul 10 sia 30 wib. Pinagido tu sude tim doa asa Riyama Hitaro. 04.3 Dewan Diakonia 04.sada Seksi Pendidikan. Sehubungan dengan penerimaan murid baru PAUD Terangkasih HKBP Pasar Minggu, dimohon agar kita seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu ikut mendukung dan mensosialisasikan serta mendaftarkan anak kita untuk belajar di PAUD gereja kita. 05 Ruas Nabaru. Nunga di Jalo gabe ruas Huriawan di hari Minggu Sadarion 10 Februari 2020 tolu. Keluarga Amang Kristopel Lumban Tobing Inata Matresia Silvia Boru Sitindaon dohot 2 dakdanak. Nasida pindah sian HKBP Kernolong Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Poltangan Sada RT 02 RW 10 nomor 22, Pejaten Timur, Perumahan Permata Alkesa Residen nomor 15 Lenteng Agung, masuk wilayah Sapulonom. Nomor registrasi jemaat Sada Onom Pitu Onom Sada. 0 Onom Ruas Namonding. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2020 tolu. Nunga Jumolo Monding Amata Insinyur Togar Edison Nenggolan.
Kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhukna dihamu kadamang dainang sude ruasni huriata namar minggu sadarion songoninang nama dohoti parmingguon marhite-hite live streaming hatani debata na tinurpukon na tuhita di bagasan minggu ta sadarion minggu estomihi tarsurat do di surat ni apostel Petrus na paduahon bidusada ayat 10 saha rodi ayat 20 sada alai hujahama mamukasian ayat 12 nangek ma tapai hutihut hasangapun ni Tuhan Yesus dibaheni totong do hupai ngoton akai tuhamu atik pe naung diboto hamui jala naung togu rohamuna di bagasan hasitongan na dihamu nuaeng alai tamado didok rohaku au manungguli hamu marhite-hite hata si paingot saliling di bagasan bale-baleod do peau ai huboto tibu nama tadi konokku bale-balekon songon naung pinabotohon ni Tuhata Yesus Kristus tuau alai hu hari koto do asa totong tarbahek kamu marningoti dungbor hatau aidada hui hoto kami akka turi-turian na pinikir ni nabisuk di nahupabotoho kami tuhamu hagogoon dohot haroroni Tuhata Yesus Kristus tung di ida mata nami do hatongamun nai adi jalo do hamuliaon dohot hasangapon siad debata ama dinamasa tu ibana sian hasangapon na tongami soaraon odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana ima suara nahubigi hami ro sian banua gijangi ujurap hami dohot ibana di doluk nabadiai jadi lam hot maatong hata panui rangoni di hami jalatama marsitio patusi mahamu songon na tu palito na marsinodang di inganan nahulum paima tarida siulu balangari i jala bicar sibuan hati uron di bagasan rohamuna omma parjolo botohamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggo sian rohani jolma alai ai dang dung sian tahini jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon ni toddi perbadia do ubahen namar suara akka jolma disuruh debata ido saha ni turpukta di parsaurata di mingguta sadario uduk niaka minggu parningotan di sitaonon ni Tuhan Yesus Kristus nong tapuka di minggu 2 minggu nasalpu minggu Septuagesima noek saha mahita tu minggu estomihi
somalla di baidunya di almanahi lapatan ni estomihi dia init sian sada ayat siap bibeli alai di tahun odang adong mungkin asa tajahar ora bibil estomihi dia init sian pesalmin 30 sada ayat 30b nama suarahon debata nagabe partano watwata Allah yang menjadi satu-satunya gunung batu kita pakusad diata nagabe haluan manang sau manang jangkar hahotan ni sudi akka na porsea jalan nama kirim di haluaun marhite-hite Tuhan Yesus Kristus tamet tumai hulani mana jala sasada sa imana ma nagabi hahotan ni saluhuna unang adong na paburnang-burnang unang adong na manenganengahon unang adong na macuarahon akka hata barangsi unang adong na masipaula alai butul-butul jongjong di ojahan nahot nok pinadiri ni debata marhite Yesus Kristus jala oddo sada eklesiologi ni HKBP sejarah pajouan ni debata di HKBP asa debata ma nagabe jongjong asa nagabe debata ma namar sangap molutung dilehod debata habisuhod di huriana hagabiod di huriana hasangapod di huriana ikon sasada-sada debatado namar sangap amin alani dibuhay do nakaningan parminggot tamar hite-hite nungaroaw di perguruan sadok nasa nabongo tubagasan permingguon nasa nabongo tubagasan persaoran na ginomgoman ni debata ikko ditoru ni pak ni debatado ikko ditoru ni huaso ni debatado ikko nuduk jala serep jala mangaloas debata manurirangi jala menerawang sahat tu bilu ni hati-hati taganuk mersada-sada asadung mula kita sebagas joro nabadiaon debatama nagabe nahudani nguluta amin itu dang boy na asing dang boy pikiraku molutung adok halobia di bagasan di lehot debata diau dang boy be hamoroku molutung di lehot debata diau lobi sian na hupangido lobi sian na ni lehon di debata dia kadongan na di humaliangau dang boy be hupangasaho gogokku do hobotohokku nang pe di lehot debata diau hagugon lobi sian hagugon na hujalo dang bubi hupangasahon umurhu doho na asana adong diau ai ko marujung do sude semuanya akan berakhir jala ikut tadi konota do bale-baleta naolo busuho itu benar nakani kucau mulai 12 tona ni Apostel Petrus nama cai arga sekalipun engkau sudah setiap saat membaca firman Tuhan, sekalipun engkau sudah setiap saat belajar tentang firman Tuhan, berdoa tentang hidupmu bersama-sama dengan Tuhan, memelihara rohmu di dalam kuasa Tuhan. Alai kudohonok kudohon, saliling adong, saliling da todiku di bagasan bale-baleo. Itu ada beberapa arti nabui putih hati ini. Na perjulu marujung do sude na padua ho manako tua do dalan si dalanata sifata marsahid sifata sehat sifata mekel martata sifata uduk margudopong sai tariluilu do dan kana asing bahkan arung do pera di tonga-tonga tahun tangis di sihabunian mekel di siapataran dan neneng madok naswadong lapatan ni persaurat tahun
Dang naneng madok na swadong lapatan ni perpungaton na deta puji-pujiata korta. Na niripun ni pungan ama sen wilayah saya kaningan. Ima saya datang eklesiologi ni HKBP. Ingot terus debatado nagabi pengemudi di bagasan uluta. Ko pujot tadi. Toh sudah akka pangaripunannya deta kamang dotamina. Si paingo nama cerga di lehon apostol Petrus asa gawe songonima di lehon debata tiruan marhite-hite apostol Petrus asa di patuduhon apostol Petrus tirua tu sadok akka jolma di sisi ngitanoon sia sudut tu sudut saha sudut tadi bagasat tikion saha tu partikiat tadi bagasat tikion nangi komar parbuye ngoluta nangi komar lapata kita di sisa-sisa hidup na pinasahan, di pasi-pasi ni ngolu, di pasi-pasi ni partikian, di pasi-pasi ni gogo na niluas ni bata masa di bagasang nguluku. Unang tung somarlapatan. Ngulutay. Tuaka na di humaliang. Sa sitong nadangalan ng matuwe mana. Alai dihilala do, tahilala do sa sitong nang. Itu benda gabe, sa sitong ada dah holat ditikki putih si jolu jolu putih na salpu. Anggo na tu na jolu di boto do tikki na ni na hi tapi ta boto do tikki tewasa. Ta boto do tikki ta pos rohamu. So si jakku rupane. Neng dabuk mati kik kuninna. Ijo imana akaya nakonna nasa 12 di paddo imana akahata puda si paingot so nang si Musa ada ubetikik kuninna saharudi akana tua-tua teh saharudi hitau dia mati kita memang dak tahu tu diga pastina. Alai korajumat taru ikon hapor siaot taru. Ini bukan soal umur, ini bukan soal lansia, ini bukan soal umur 70 tahun ke atas, mana na 10 tahun tu gijang. Sude sadok akajolma nani raja ni debata di bagasa gonggoma ni debata iko makati dakon jala marhato poton iko marlaku jala iko marlapata nguluku di tonga-tonga ni ngolu ni akajolma da di humaliango alani mamuka di bagasa tikion ikon hangulu honokku ma ngolu na pinasaha ni debata tuau dang bediriku dang behupa burnang dang behutengahon alai debata nama supaya ketika aku menghadap hadirat Tuhan, hutadikon akan namarguna, namarlapatan, tuaka yanakoku, tuaka nahuhaholongi. Kamu amanami dohut inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Semua itu akan menjadi sia-sia jika kita tidak memulai satu nama minggu pada hari ini. Estomihi debatama nagabi partano batuan diau. Saihoma gabi partano batuaku. Dada sahalisa minggu hangud honot nagabi debata partano batuata alai di bagasan sudegul miningoluta. Songo dia pakai tidak konota. Di Huaso, doho di Padonganio ni debata, tidak ada waktu 1 detik pun yang terlewat tanpa penyertaan Tuhan dalam hidupku. Songonima pangatusiota, songonima pangapakanguluhonota di debata. Dak salpu sada detik pun partikian nani lehon di debata tuau molo soho nagabe partano watuaku. Iko narong dutong dah balosna. Unakola debata.
tanda kutip tapangido mangaramuti madongani hita bahita peda na berjulu ikunulu do ramutan ni debata na berdua hon perbu ni pangaramuti ni debata ikum mangulu hita di ngulu na pinasaha ni debata alani daksai hola panidangion mengaku bahwa Tuhan selalu menyertai kita. Lai hita pe ikon hati dakonot tado, ikon hangulonot tado, ikon rapdohot todo au Tuhan merdalan. Ji adong gayung bersambut to, martomu di tonga-tonga. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ido Apostol Petrus nak kaningan ya 10 tolu alai tamado didok rohaku au manungguli hamu marhite-hite hata si paingo saliling di bagasan bale-baleod do pe au ahado na pinaingo ni Apostol Petrus taringo tu baga-baga si paingot hata ni debata holan ibana jala sa ibana do habaoran ni akahata na hataon ni akapanurirang dangadong nanggosada di sisi ngitanoon namanopa dohok nama muka siap bagasan rohana siap bagasan pikirana taringo tu hadebataon ni debata deholat debata sendiri do ido di hata parpudi nak kaning ai dangdung sian tahini jolma haroro ni panurirangun alai tinogihon ni toddi parbadia do ubahen namar suara akajolma disuruh debata alani molo haruar pe hatani debata siapa mangaku molo haruar pe hataridaan ni asini rohani debata siang ngoluku siang ngolumuna siang ngoluta ganu marsada-sada akamang do taminang dak parbuekui dak tubuh-tubuh ni roha do pikirakui na debatado mangulu jala mangula di bagasan au alani iko hangulu honoku ma ula-ula dohok ngulu na pinasahan ni debata tu au alani iko sasada-sada debatado nagabe marsanga marhite-hite uloku dangadong cidaliaku laho pasangapon dohok na paburunang diriku apapun yang bisa aku lakukan mulubui rupani iko diingok sudi aka ama huria HKBP pasar minggu ma subtema Nabi Nahim Munah. Itu teh di ngutamudo subtema perhihiun bona tahun ni ama tanggal 4 bulan tulu mana kolam manura sabing do disi. Do tahi disi tarsurah. Kolose tulu ayat 20 tulu. Do disi. Tabu kabi mati tiktai. Iko bonot tadi di nguluta sebelum waktunya tiba. Asagabe amana marsahala hita, asagabe malim hita di tonga-tonga di keluarga, asagabe malim hita di tonga-tonga ni akan nguluta, asagabe tiruak kita di tonga-tonga ni sude akan gulum ini nguluta. Tidak boleh tidak. Manangaha benabu tabahin, lakukanlah itu untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Itu saya dan pinahing unya Apostol Petrus. Hasanga pun ni debata ikut takas jala tarida di bagasan ngulu ni akan nama nobba ibana. Mengapa seperti itu? Siap mulana pengu di patuduh debatai. Hadirionna ikom mangulu jala mangula. Marhite-hite akan nama kaposi jala nama kaporsyai ibana. Alani dibuka ibana do, ditiki tardiri Yesus Kristus. Di patuduhon ibana do tu bagasan dirina. Ahadon na pinatuduhon ni debata. Ahadon na sinuarahon ni debata. Odo, anak, haholongan ni rohaku, lomodo rohaku, di ibana. Markus ada ayat 10 sada. Lalu diulahi nak kaninga di ayat 10 pitui. Odo anakku haholongan ni rohaku, na lomodo rohaku. Di ibana.
Halolomo ni debata di bagasan ngulu ni anak kaholongan ni rohana na rotu tonga-tonga ni portibion ikut takas memar parbue sian sude akan asumobba ibana ikut takas metarida sian sude akan amar pungu di bagasan gone debata ama anak doho tod di parbadia. Jale hidu nak kaning juju na sahat tu hita marhite-hite guar ni minggu tau marhite-hite introitus takas nak kaning jahawang amata para gede sian Hebrew 2 ayat 10. Kembali kita diingatkan akan eklesiologi HKBP. Ujaha kamanginangda ai ibana hapatian. Omban wae ibana hapatian. Jala permulaan ni nasa na adong nata tidak kunak kaningani ponggol paduahon au porsia ponggol parjulo au porsia di debata Jahuwa ido ama pergogo nasuhatu dosan na tumo palangi doho tano di topa doa umar parnianggoan di topa doa umar parbinegian di topa doa umar parbinereng di topa do sudina sapa mataku ima na tutu si tutu baidu dah. Anggo ditiki mar guru malua ikut diapil dui. Di paujung madohot hata demikianlah sesungguhnya. Ini udah kena sahat tu kita. Asama baur nak kuasun di debata. Asama baur nang holong dohot asini rohan di debata di bagasan nguluta. Nama nopa dirita, nama nopa nguluta. Na sumeahon hosana holanda gabe bohal ni haluau dihita huduti natamado ibana dinatinogi honna torop anak tu hasangapon padenggaton sun iddu ni hanguluan nasida marhite-hite hapor suhon. Di pabutoh be, omana patuluhum minggu ta minggu si taonon ni Tuhan Yesus. Ikom marporsuk ibana asa mangulu hita. Ikon marlea ibana asa marsangap kita. Alani tidak ada pilihan Bapak Ibu Saudara-saudara. Danga dong pilihan na asing di hita ganu marsada-sada. Iya so maka tidakon. Iya so maka nguluhon. Asa lam hot maatong. Hata panuri ranguni di hita. Ima ayat 10 siya. Ikon lam hot ma hata panuri ranguni di hita. Hata panuri rangon na pinasikok ni debata. Marhite-hite Yesus Kristus. Ayo lu dusi pata, ay turpuk manang konteks ni surat ni Apostel Petruson, taringok tuaka hata nama si Paula do, adong akka perpuda haliluon, adong akka jolma na makatahon hata nasositong, sada sian akka hata nasositongi. Na pinasaha ni akka perpuda haliluni dang robi di bata dang menguli mana dang robi mana untuk yang kedua kalinya. Ngulopola tahapo si idak kuboto mining naha binamasa di hitam segaru di suara hukuria terus pai mai maon haroroni Kristus Yesus sita na dua halihon saya dong dope. Nah saya paburnang-burnang dirina. Saya dong dope song na dok ni par pesalme 10 ayat opati nama dok di doa kapar jahati do di baus ni igungna. Danga dong debata dak saha uhum na tuhita ninna. Mungkirra danga pala dong be nasakkan jalan atakas madokoni dengan kata-kata dan mulut yang jelas, tetapi perbuatan, tingkah laku, sikap, pikiran bisa-bisa saja kita sepertinya mengungkapkan itu tidak ada Tuhan. Mulut ida musai pesalmen na Mazmur asap pesalme 70 sada sahatu 70 sekian ni
Apalagi Psalm 70 ayat 6 mangko salau. Mangiburu du sudi jolo mangide si bolisi mokin. Sidok akan aso sitong macai uli ngoluna, macai dengkan. Waduh nuaing. Tantangan do dihita kamang do taminang. Hok dope hade batau ni de bata di bagasang ngoluta. Hok dope pangatusio do hot hapor siao dihita na Roma ibana lahu manguhumi portibio. Hok dope dihitai. Saya harus katakan itu ikon hok dope dihita kamang do taminang. Ikut terus dope jala ikut taruhir di bagasan roha doho pikirata. Dia akan datang dang naneng manguhumnya kadongan na di humaliakta. Dang naneng madoko pai matikim rona maibana daw. Tidak ada hak kita untuk menghakimi orang lain. Alai naeng pati koson, naeng padenggaton roha doho pikirata, naeng paluruco pangatusyota di gunung batu yang tetap itu. Manangapi Tuhan nama saya daw. Iko kodo jala ikon sasada sahodo. Sekalipun pada saat ini engkau tidak menolong aku, engkau tidak mangudihonau, dang gawe morot panidang yoku diho. Ima eklesiologi sadasian akan asingi. Tabuka jolo Daniel tulis